Kil tin kan thlir chun sietna le buoinahai, ri hau ṭha naw tam tak indo thawthawhai kan hriet a. Pathien thu thienghlim suklang dam nei ka tih. Chanchin Ṭha Marka ziek a mi, Marka bung 12 chang 30-na a mi. Lalpa i Pathien chu i lungvar po poin, i thlarau po poin, i lungril po poin, i hratna po poin i hmangai ding a nih ti hi Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Hun tawi te khawm ni sien la, Lalpa ta ding hun tawi te an pek khawm kha, Lalpain a mi ngaithlak pek ding a ti ka hriet a. Ei Bible-a hin kumin ṭawngṭai ti hi a tam ve khawp el a. Tam tak a um a. Chu laia a ṭha kan ti chu ei thu ei suklang hmain. Timothy thawn hnina bung 3 chang 1 inthawka chang 5 kha ei tiem ding a nih a. Chun bung 4 chang 10-na kha, kha chang chang khawm kha ei dit ding a nih. Zuk suklang ei tih. Bible nei kha lo en ei ta. A Bible study ang zie zang deu, sermon bek bek ni lovin, zuk hril ding ni sien la. Timothy thawn hni bung 3 chang 1 inthawka chang 5 zuk tiem ka tih. Chun hi hi hre rawh, ni nuhnunghai chun hun khir takhai hung um a tih. Mi mani inhmangaitu dam, tangka ngainatu dam, intivei dam, chapo dam, Pathien hrilsetu dam, nu le pa thuoi naw dam, lawmna chang hre naw dam, inthieng naw dam, hmangaina insiempui nei naw dam, mi nunrawng dam, hektu dam, insum thei naw dam, mi ṭium dam, ṭhat nuom der lo dam, vervek dam, thuhnung dawn naw dam, inngailu dam, Pathien hmangai neka mani lawmna chau hmangai lemtu dam an ni ding a ni si a. Pathien ngaisakna hoi an ta. Nisienlakhawm a thilthawtheina chu awi naw ni hai. Chuong ang chu nghatsan rawh. Nangma ṭhangpuina naw chu, nangma le chu, a thilthawtheina kan chan ding chu Ka kuoma chun ṭawngṭai in ta, chun kei khawma lo ngai ka ti cheu. Mi zawng in ta, in lungril po poa in mi zawng pha chun mi hmu in tih. Lalpan a thutak ei ti mang chu ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Pathien ei biekna kawng annawleh Pathien ei kona kawng a hin ni sien la, ei ṭawngṭaina, Pathien le ei inbiek pawna um sun chu ṭawngṭaina hi a nih a. Vawisun hin ka ṭhalai chanpuihai hi ṭawngṭaina hi hang ngaina zuol inla ti hi ka hang ngen cheu a. Ei ṭawngṭai chang annawleh Pathien le ei inpawl chang annawleh Pathien ei ko chang khawm ni sien la, lungril taka Pathien hi iengtik lai khawma bi hlak ding ei hang ngen nawk nawk ni raw se. I um dan chu Krista chanchin ṭha le inmawi phawt raw se ti hi a bul ṭanna ngei ta. Chun a mi sukhrattu Krista zara chun iengkim ka thaw thei ti hi ni bawk sien la. Chu chu ei hang ngaituo tlang ding ni sien la, chu hma chun vawizana thil mak tak el keima chunga hung tlung. Kawlphe var tak el hi, hieng hin ka hma tieng hin a fe a, a hma tieng kha an thim pei a. Ka khak chin kha a var pei a. Ka vui le chang khan pu, pu an ti a. An mi lo ko khek a, ṭhenin ka hmingin an ko a, an mi ko a, ṭhenin pu chauin an mi ko a. Hieng khan van tieng inthokin hieng hin var ka hung tle chur chur a, chu chu ka hlan a nih. Amiruokchu, i vui tieng khawm pha naw rawh, i chang tieng khawm pha naw rawh. Ka hlan pei a, a tawpna taka khan hi Bible chang hi hung inlang. A mi hung inhriettir ta. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chungnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung tum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa an ta, chu hnunga chun eini dama la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum laihai khi zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei tih. Pathien Pathienin a thu thienghlim ei ngaithlak chu ei reng ngaisang a. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien thu thienghlim tieng lang a mi ka duh hmasa tak. Chanchin Ṭha Mathai bung 7, chang 7 a kan 11 chen tieng ka duh. Ti ro, chuongchun pekin um in tih, zawng ro, chuongchun hmung in tih, kik ro, chuongchun hawng pek a ti cheu. Tukhawm a ni taphawt chun an hmu hlak, tukhawm a zawng chun an hmu hlak, tukhawm a kik chun hawng pekin um an tih. An leh nangni laia tukhawmin naupangin bai ni sienla cheu tuin am lung peng in ta? Annawleh nga ni sienla cheu tuin am rul peng in ta? Chuong chu a ni, chuong chu nangni mi suol khanin in nauhai thil ṭha pekna chang in hriet chun, in Pa vana mi chun a hnituhai chu thil ṭha a pek lem ngei naw ding am a nih? Pathien thu thienghlim ta, Pathien renga chang kan mi sawm pek raw se. Hi laia Esther ziek, bung hnina thu a, bung hnina thu le hun dang dang hai kan hei suklang le pei. Chang 16-na. Chuongchun a hmu tak, chuongchun a hmu taphawthai mithmua Esther chun ditsakna a hlaw a. Chuongchun a rorel kum sarina, Tebeth thla, thla 10-na a chun a lal nina, lal Ahasuer kuoma chun Esther chu ṭhuoi lut a ni ta a. Chuongchun nuhmei danghai po po nekin lal chun a dit zawng a. Nunghak po pohai nek chun a mithmua chun lunginsietna le ditsakna hlawna, lunginsietna le ditsakna a hlaw nasa lem a. Chuongchun a lua chun lallukhum an khumtir a, Vasti aia chun lalnu a siem ta a. Chu chu ditsakna, ama inthoka ditsakna hung tlung a ni a. Ama hnung ringum taka ei zui tlat theina dingin ringumna chela Pathien chu iengkim thaw thei a nih ti hre tlata zui tlat thei dingin tuhin Pa Pathien hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le a Thlarau Thienghlim ṭhuoina le umpuina ditum tak chu in renga chunga sukpungin um pei raw se. Amen. Amen.